Ég veit hvað að hugsa og það kannski svolítið svona augljóst, en já, ég algjört jólabarn. Og þess vegna finnst mér svo leiðilegt núna af því mér finnst allt stefna í það að það verði rauðjól, sem náttúrulega bara hræðilegt af því að jólin ekkert almennileg nema það snjói mikið. Og ég meira svo orðin svo örvæntingafull út af þessu, ég meira svo farin að öfundast út í fólk með flösu, af því að það þarf bara svona rétt að hrista hausinn og þá þekur það jörðina með svona hvítum flygsum. Þið veitir, hjá þeim hvít jól allan ársins hring. En þar fyrir utan náttúrulega mjög hræðilegt að vera með flösu. Ég ætla ekki að fara að gera lítið úr þeirri fötlun og mér finnst bara virkilega ánægilegt að við séum öll hérna saman komin í kvöld til þess að gefa peninga til fólk sem með óheilbrigðan hársvörð og hefur kannski ekki efni á snyrtivörum. En ég hvet áhorfendur bara að hringja. En hérna, já, ég fór í afmæli hjá vinkonu minni núna í gær og þá var ég einmitt í þessum búning af því að það var ofurhetjuþema. Og svo eftir afmælið þá fór ég á barinn minn, nammibarinn í Hagkaupum. Og svo var ég eitthvað að velja með blandi póka og ég var algjörlega búin að gleyma því hvað ég væri guðdómlega útlítandi. Og allt í einu þegar ég að setja eina svona krít ofan í pókann þá uppgöti ég allt í einu að ég umkringd öryggisvörðum. Og þau allir eitthvað svona atast í mér. Ég skil ekkert almennilega hvað í gangi. Það mér best allt í einu óvæntu liðsöki þarna frá kúlusúkkinu. Og það einhver úlingur sem eitthvað, æi, come on, strákar. Láti Jesús í frið, ég meina má hann ekki bara fá sér nokkra krítar ef hann vill. Og þá fattaði ég náttúrulega að ég var Jesús. Og Jesús Sigur Rússi grípur mig svona tryllingslegt mikilmennskubrjálæði og ég tek í hendur öryggisvarðana og ég segi, bræður mínir, verum ekki að kýta. Hér nóg nammi handa öllum okkar, sjáið þennan gúmmifisk. Ég get mettað 5.000 öryggisverði með honum einum saman. Og það var akkurat þarna sem ég var kastað út. En þá fór ég að spá í kjölfarið af hverju Guð hefði verið svona andstyggilegur við úlinga. Af því að eins og þið vitið þá má lesa alla reiði Guðs í bólugröfnu andliti 16 ára úlingspilts. Og Guð átti meira sinn eigin úling sem var Jesús, en í Biblíunni þá stendur ekki stakt orð úlingsár Jesús. Hvar get ég til dæmis lesið mér til það þegar Jesús fór í mútur eða þegar Jesús fekk standpinnu í dönskutíma eða þegar hann keypti sér sinn fyrsta Metallica-disk. Og þá fekk ég allt inn hugljómun. Af hverju látum við ekki bara Þorgrím Þráinsson eða höfund Bertbókanna skrifa þessa kafla inn í? Og ég fór líka að hugsa, ef ég hefði verið Jesús í alvörunni, þá hefði ég reynt að standa þess meira með úlingum og sjálfum mér leið. Ég hefði til dæmis aldrei boðið börnunum að koma til mín. Af því þau bæði mjög lágvaxin og óþroskuð með skítaða putta og það ekkert hetjulegt að bjóða þeim til sín. En það þarf styrk. Það þarf guðlegan styrk til að umbera úling og þarf að bjóða honum til sín. Þannig að ef ég hefði verið Jesús, þá hef ég sagt, leyfið þið pizzafeisunum að koma til mín. Takk fyrir, ég heiti Saga Garðarsdóttir.